Nyob zoo, nyob zoo yom. Nyob zoo sawv ntxov no yom, kuj tsis sawv ntxov thiab, tav su lawm. Hnub no kuv yuav los hais txog ntawm ib co tshuaj no yom, yam tias xab mais no tib neeg haus nees coob coob no yom, ces tiam sis no nws kuj muaj cov tshuaj cim no yom. Tiam sis cov tshuaj no mas yuav tsum yog tus txiav txim siab xwb na thiaj li cim tau yom. Yog tus txiav txim siab, tsis txiav txim siab ces peb tsis xav pub haus thiab na yom. Cov tshuaj cim tshuaj nees no no ces yog tias leej twg ho haus nees lawm ces xav cim los yeej cim tau na yom. Tab sis yuav tsum yog tus txiav txim siab xwb os yom. Cov tshuaj ntawd ces nws zoo no yom, tab sis taub no mas nws yog cawv xwb os, cawv tab sis lawv muab cov tshuaj cim nees tov rau hauv taub cawv no na yom. Yog koj muab cov tshuaj cim nees no tov rau hauv dej lawm no ces nws yuav haus mus ntxuav yus lub cev tsis tau zoo npaum li tov cawv na yom. Ces no yog taub cawv xwb os, taub cawv xwb yom. Taub cawv xwb tab sis mas ua lawv muab tshuaj cim nees tov rau hauv na yom. Yog tias leej twg ho xom cai tias muaj me tub me nyuam, muaj uas kwv tij neej tsa pab, muaj uas yus li niam txiv pab tej no yom, ua nees tej ces xav cim ces yuav ib taub no mus ces yeej cim tau na yom. Hais tias cov uas nws haus ntau ntau xyoo lawm lawm ces yuav yog ob taub tej li ntawd thiaj li cim tau na yom. Cov no mas cim tau zoo heev li os. Ib pliag kuv mam li coj peb mus saib ib tug yawg uas nws cim tau na yom, coj nej mus nrog lawv nws tham kiag na yom. Cov no yog cawv xwb tab sis muab tshuaj cim nees tov rau hauv, yog twg xom cai ces message rau kuv na yom, mam qhia los qhov. No kuv yuav coj peb mus saib ib tug yawg na yom. Ib tug yawg no peb nyob lub zos no, kuv ua zos Naj Pooj na yom, xav kheev xav nyab npaum li na yom. Kuv mam coj peb mus saib ib tug yawg tias nws seb nws cim tau nws lub neej ho txawv li cas lawm na yom. Kuv coj peb pes saib ib tug yawg na yom. Tus yawg no nyob lub zos no, nyob lub zos hauv zos no xwb yom, nws yog peb cov yawg xwb. Tab sis mas uas nws kuj haus nees ces nws neej txom nyem nws kuj cim tau yom. No kuv yuav coj peb mus saib, nws yuav mus coj nej mus nrog nws lawv tham kiag na yom. Lawv nyob deb tsawv tod yom, no siab ntev ntsis na. Nyob deb tsawv tod tod. Nrog yawg tham. Wb nqa ko, nqa tuaj tod plaub hwj. Nqa ho rau ntxawm qhov los. Nqa ib chim, nqa mus rau yawg tod es mus nrog yawg tham. Es twb los tom tsev los los. Ib chim ces yog koj ces koj mam tuaj tom tsev. Kuv coj nej pes saib na yom, tus yawg no nws nyob deb tsawv ntawm peb no, tom no pas mas li yuav li txog li ib lav tab sis kuj tsis txog yom. No yog peb lub zos na yom. Yog lub zos yom. Peb pais no, nws deb tsawv thiab na yom. Deb tsawv thiab os. Deb tsawv tsawv thiaj txog tus yawg ntawm lub tsev no yom. Siab ntev ntev to na yom, ib pliag peb mus txog ces kuv mam kom tus yawg ntawd tham rau peb mloog na yom. Hais tias nws cim tau nees lawm nws lub neej uas txawv deb li cas na. Yuav txog ntawm yawg lawv lub tsev na yom. Peb Hmoob ces peb Hmoob ces tseem nyob toj toj siab li no yom, peb Hmoob, peb cov Hmoob ces tseem nyob toj toj siab li no na yom. Txog yawg lawm na yom. Tus yawg yog tus zaum tib pob ntawm no na. Tus yawg yog peb tus yawg uas nws txiav txim siab os yom. Nyob zoo yawg. Tuaj nrog koj tham me ntsis na. Yawg tseem tsis tau khoom thiab, yawg tseem ua Thiaj li yog tias paub, tsis nkag siab los nws thiaj li paub tias. Vauv pais tsev tab sis kuv mam li nug koj mas teb rau sawv daws saib na, rau lub teb chaws sawv daws saib na yom. Peb Hmoob ces tseem nyob toj toj siab no na, peb Hmoob yom. Peb Hmoob ces nyob qhov twg los nyob toj siab no xwb os. Tab sis txhua yam ces yuav tsum yog nyob ntawm yus tus kheej xyaum ua neeg zoo xwb ne yom. Peb Hmoob ces nyob toj siab li no. No ces yog peb Hmoob, peb Hmoob ces nyob toj siab li no. Tab sis ua li lawv hais peb xaiv yug tsis tau ua neeg zoo los peb xaiv yug tsis tau tab sis peb xaiv ua neeg zoo tau na yom. Zaum ntawm koj los laib mas yawg. Zaum los laib os. Zaum laib txawm tham ntev ces koj ho saib. Nyob zoo yawg, koj hais koj lub npe thiab koj lub xeem chaw nyob. Kuv nim no kuv yog ua Tswv Lauj, Tswv Lauj xeem Hauj, nyob ntawm lub zos Noj Poob no. Kuv zoo siab ntau hais tias no yus no yus yuav no thaum yus tseem yuav no haus yeeb haus tshuaj no xav yuav yus txom nyem kawg na, txom nyem kawg thiab uas yus yeej no lub neej poob qab poob ncua los lawm deb tshaj plaws na. Rau qhov tias yus li no yus muab txiav txim siab ces yus xav xav ho muaj cov tshuaj uas no txiav yeeb txiav tshuaj no no xav tuaj txog ces yus chim siab rau yus tus kheej tshaj plaws no, rau qhov tias los tau muaj plaub tsib lub xyoos yus yeej los txom nyem thiab yus yeej los laus lub zog yeej los poob los lawm deb tshaj plaws. Yam twg los yam yeej los poob qab poob ncua tshaj plaws li lawm. Ces muab ntsia yus lub neej ces kuj tsis tau laus thiab tiam sis yog yus siv txoj kev uas no liam sim no ces ntshe yuav yus lub neej ces ntshe yuav nyob kho siab khuav nyob txom nyem tshaj plaws ne. Tuag kuj tuag tsis tau, yuav ua neej nyob los kuj yuav no yuav noj yuav hnav ces yuav tsis mus tsis los ces li no kuv txiav txim siab lawm os. Txiav txim siab hais tias muaj tshuaj yuav no txiav yeeb txiav tshuaj lawm ces yus txiav yus tus kheej ua ntej. Thaum uas txob ntawd yus tsis muaj leej twg yuav kom yus txob, yus txob yus haus yus ces thaum uas yuav txiav txim ces yus nrhiav yus nyiaj yus txiav txim yus tus kheej. Yog tsis tau los thiaj li tsis raug leej twg cem tau los kuj haj yam yog qhov zoo tshaj plaws no ces kuv thiaj txiav txim siab hlo los yam no yuav tshuaj los cim na. Ces niaj hnub no kuv zoo siab tshaj plaws li lawm. Tsis muaj leej twg nrog kuv zoo siab los kuv yeej zoo siab rau kuv tus kheej tshaj plaws rau qhov tias kuv kaim ua ib tug neeg zoo lawm tiag tiag. Yeej puav feem puav lawm. Thaum kuv tseem haus yeeb haus tshuaj no ces luam yeeb kuv kuj haus thiab os. Tab sis zaum no ces kuv txiav cov no uas tshuaj nees no ces kuv tsis haus ces luam yeeb kuv cia li tsis xav haus lawm thiab ces no kuv yeej tsis xav haus luam yeeb lawm thiab. Ua tshuaj nees no ces yeej los txiav tau puav feem puav li lawm. Yeej los tsis nco nqhis tsis paub tias zoo li yuav zoo haus npaum li cas li no ib yam tias thaum yus tsis tau paub no na, yus tsis tau paub tias muaj tshuaj nees no xav mas npej li no ntag. Yawg xav thov kom koj piav hais tias thaum uas koj haus nees na yom, koj haus tau tsawg xyoo na yom, koj lub neej nws txom nyem li cas na yom. Xav kom koj piav txog qhov ntawd na. Ntawm kuv ces ib yam tias thaum uas yav ntuj thaum cov tshuaj nees no tawm ces yus kuj yam no tau siv no xav yom, tau siv los tau muaj tsib rau lub xyoo ntag na kuv na. Yeej los neeg ua neeb thiab ces ua neeb ua yaig thiab ho txawj ntiv puav qeej ces zej zog thov dag thov zog ces kuj li uas lub sij hawm no teb chaws siv ces kuj pheej siv lawm ces yus siv mus siv tuaj ces yus cia ua neeg kuav yeeb kuav tshuaj lawm ntag. Ua neeb ua yaig los kuj siv ces ua mus ua tuaj ces yus kuj ua neeg kuav yeeb kuav tshuaj ces ib no ces ua rau yus lub neej poob qab poob ncua los lawm deb tshaj plaws na, tsis dag na. Kev noj kev haus no los tsuas yog xob phob tias tau qhov nyuag mov noj tsis tu ncua no xwb uas hu ua nyiaj txiag ces yeej khwv tsis tau ib kij coj los puab cev li ntawd. Mas zoo no na txom nyem tshaj plaws na. Tsis yog tias xob phob tias yam no yus ib tug kheej xwb, muaj poj niam me nyuam, me tub me nyuam, tus hlob tus yau yuav noj yuav hnav ib yam nkaus ces muab ntsia los mus tau muaj tsib rau lub xyoo los no ces txom nyem tshaj plaws li na. Txom nyem tshaj plaws, tsis tas li ntawd los tus yam no nws yuav liam mus li cas los muaj lawm. Tiam sis kuv tus laus no ces kuv yeej nco ntsoov hais tias qhov nws liam ces liam rau txoj kev yus tias yus quav yeeb quav tshuaj no xwb uas txoj kev uas no ua noj ua haus yus tseem nco ntsoov li qub, tab sis mas nws yeej poob los lawm deb tshaj plaws li no, yeej los txawv tsav los lawm deb tshaj plaws yav ntuj thaum ub, tsis tau tshwm cov tshuaj nees no na. Ces los mus rau lub yam no xyoo 2017 txuas 18 no na, lub rau hli ntuj na mas kuv thiaj tau, kuv poj niam raug teeb meem no rau tej no khab dis nyuag ntsuav uas no tshuaj nees no na ces kuv chim siab tshaj plaws na. Tshuav kuv ib tug me nyuam ntxhais me me nkauj ntxawm no yog tus no ne, nrog kuv nyob mas ib yam tias yog koj tsis txiav txim ces mov noj los yus yuav ua rau nws noj, cov hlob ces nws mus ua liaj ua teb lawm os. Cov hlob ces nws mus ua liaj ua teb lawm ces tshuav tus no nrog yus nyob thiab ob peb tus xeeb ntxwv. Ces thaum no ces yog koj tsis txiav txim ces huam dauj huam nees tuaj ces nyiaj txiag los tsis muaj. Koj yuav mus nrhiav tej los haus los koj tseem yuav mus ua mov rau me nyuam noj thiab ces nyuaj. Chim siab dhau lawm ces kuv thiaj txiav txim. Kuv tus yam no ntxhais thiab tus vauv nyob rau ntxhais, lawv tias muaj cov tshuaj cim no ces kuv thiaj li nrhiav nyiaj, ob tug me nyuam nqa tuaj kuv thiaj li yuav los haus ces tau tiag. Tshuaj ces yog cov no ntag na, tshuaj na. Nws yog cawv, nws yog cawv tab sis mas lawv muab tshuaj rau na, muab tshuaj tov rau ces koj haus raws lawv dab uas lawv qhia no ces ob hnub has peb hnub ces tab tom ua li hais ua huam yam no dauj thiab huam yam no nrog cov no sib ntaus mas yus kuj yog ua neeg yam no ua nyuaj kawg nkaus thiab tab sis mas dhau plaws li plaub hnub tsib hnub rov tod lawm ces tus yam no uas kuab yam no uas tshuaj nees no ces nws ploj pliag li lawm. Tsis yog no lam hais os, kuv hais tseeb tias kuv tus no cim yam no Thuv Looj yog peb lub zos no ces kuv yog tus yam no cim ua ntej tshaj plaws tus thib ib na. Mas nws yeej tau pua feem pua li lauj, tsis yog lam hais. Yog leej twg xav ua neeg zoo, xav tias ua lub neej tseem tsis tau kawg, yuav yam no tsim kho yus lub neej kom uas nyob ruaj ntseg kom muaj uas kev vam meej es txhob sib cav sib ceg los yog txhob ua ntxhwb ua ntxhov los yog tej poj niam me nyuam tsis txhob quaj ntsuag txoj kev tshaib kev nqhis ces yuav cov tshuaj no haus ces tau pua feem pua li na, tsis yog lam dag lam hais lam khum xa na, yeej muaj tiag tiag. Ib taub no ces yog peb xees kij ces yog koj xa lab ces koj haus kom raws qhov maim li lawv hais thiab tsis tas ntawd los koj haus lawm ces koj ua kom tau no ces nws tsis muaj hnub yuav rov haus rov nqhis li lauj. Hais tsis dag lauj, kuv mas kuv yeej hais tseeb tias no kuv zoo siab tshaj plaws kuv tus kheej na. Niaj hnub no kuv yeej los ua li hais uas xav ua hluas xwb hos. Xav ua hluas nraug xav mus ploog ub ploog no lawm xwb ntag, yeej los ua li hais uas tas hais thiab uas poj niam los mus nyob qhab dis lawm thiab, tsis muaj tus nrog yus ua liaj ua teb lawm ntag, kuv yeej xav mus ua loj ua laib yam no mus ploog yam no mus yos ib yam li thaum hluas nraug lawm ntag na. Hnub no kuv zoo siab rau kuv tus kheej tshaj. Thaum koj cim tau lawm no ces koj hais me ntsis tias thaum koj cim tau na yom, es koj lub neej nws pauv cas rau qhov tias yus tau nyiaj txiag yus coj mus xaab khaub khua npaum li no na hais txog. Ces nim no ces kuv hais li no, kuv txij li thaum kuv cim tau na, cim tau no uas tu nrho tsis haus lawm ces luam yeeb los tsis haus lawm thiab ces nyiaj txiag ces khwv tau tsawg kij los yog koj tias no kuv xav noj yam no no koj mus yuav Koj yuav tas lab los, koj yuav tas lab los noj los koj yeej los cia tau tiag tiag nyiaj na. No ces yuav kom muaj muaj kuj tsis muaj tab sis yam no ris tsho hnav koj xav hnav daim zoo cas koj yeej npaj tau. Yam twg koj xav koj ntshaw koj yeej yuav tau, nyiaj txiag ces yeej khwv tau cia tau tiag tiag lauj li no. Kuv tus me nyuam no na, ib yam tias thaum uas tsis tau txiav yeeb txiav tshuaj na, mas ob leeg khwv ua las twb tsis tau, ib hnub no twb cev tsis tau ib ob txhiab rau tus me nyuam no na, mas hais no na, no ces kuv zoo siab tshaj plaws. Nyiaj txiag ces koj khwv no tau ntau koj caib tsawg lawm xwb no xav. Yog koj qhov uas yog koj xav tias kuv tsis yuav tsis noj no los koj yeej cia tau, ib hnub no koj tsis caib ib kij kiag los kuj muaj na. No lub neej ces zoo los lawm ntau tshaj plaws, zoo siab tshaj plaws na. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws yog leej twg xav lus tias cim tau kom ua neeg zoo no los sawv daws ho khaws kuv cov lus no es cia lam hais. Cov tshuaj no ces yeej muaj pua feem pua, yeej los tau pua feem pua tiag tiag os. Leej twg koj ho hais txog tias leej twg uas muaj me tub me nyuam xav haus nees lawm na yom, es xav kom cim ua neeg txiv txiaj, leej twg ho txom nyem lawm na yom, ces kom lawv ho yuav haus thiab es lub neej thiaj tsis txom nyem heev na yom. Yog leej twg tsis hais yam no, kwv tij phooj ywg nyob deb nyob ze yom, leej twg ho yog pom yam no kuv cov lus, hnov kuv cov lus los yog kuv yam no daim duab no tawm rau yam no video los kuj yog, YouTube los kuj yog. Tus twg muaj tub muaj ki los yog ho yam no mus rau txoj kev quav yeeb quav tshuaj liam sim no no los sawv daws txhob me siab. Nyiaj txiag no ces kiag tias peb plaub nyuag xeem no ib nyuag taub tshuaj los haus txiav txim yus txoj kev liam ntawd yeej tau pua feem pua, txhob me siab. Tsis yog kuv lam hais, kuv yeej txiav tau tiag tiag. Thaum kuv tseem haus yeeb haus tshuaj na, cov uas yam no hlob kuv los yog cov yau kuv na, lawv tseem yam no cov hlob kuv lawv tseem hluas dua kuv os. Kuv yog cov yau tab kuv tseem laus dua lawv, tam sim no lawv pom kuv lawv tias yog kuv yog yam no aiv npau no xwb no. Mab Sua los lawv yeej hais li na. Mab Sua lawv tus twg pom lawv yeej tias, o, thaum ub cas yog phuj thaub no yog aiv npau no no na, lawv hais no na. Ces zoo siab ntau. Muaj ib tug ntawd nws sau tias nws xav pom taub tshuaj yom, ces koj muab nws saib, koj hais rau nws tias yog cawv tab mas tov tshuaj rau hauv lawm yom. Ces qhov no ces no na, xav pom taub tshuaj ces tshuaj ces yog no, nws lub taub ces yog cov cawv uas lawv ua npus lis xav no na, yog no laus no na muag na, tab sis mas cov cawv ces yeej yog cov ntawd li, tab sis mas cov tshuaj mas lawv mam li muab tshuaj yog no pos rau na, npoo rau cov cawv no na. Ces koj haus raws lawv dav li uas lawv hais ntawd xwb ces yog tus uas yog no nws nyuam qhuav haus li yog lawv dav li yog 4 5 xyoos xwb ces ib taub no yeej pua feem pua li lawm. Kuv no haus tau muaj tsib rau lub xyoo tuaj tab mas kuj tsis yog haus me lawm. Yeej los ua li hais uas yog muaj ntau haus ntau ntau ces ib zaug no yeej haus tas tsib rau lub los kuj muaj na, mas zoo li no. Tab sis kuv txiav txim siab cim ces haus cov tshuaj no txiav tau ces yeej tau pua feem pua li lawm, tsis mob nqaij tsis huam dab tsi li lawm. Thaum haus no na tab sis los muaj tsis kho siab os. Muaj tsis kho siab ntag, yeej los nyob tsis tswm hauv lub tsev ntag, tab sis dhau qhov ntawd ces noj mov los kuj noj qab, ho koj ua dab tsi los yeej nquag plias sawv ntxov tsaus ntuj yeej tsis hnov nkees tsis hnov mob laus li na. Kwv tij phooj ywg sawv daws, leej twg yog xav yog mus liam rau txoj kev tsis zoo lawm, ho yog xav thim rov qab mus rau txoj kev tshav ntuj nrig, txoj kev vam meej, yog no kho yus lub neej kom muaj noj muaj hnav, txawm tsis muaj ib pob nrog luag qhwv cia los kom muaj noj muaj hnav, poj niam me nyuam txhob ntshaw luag ces yeej ua tau. Tshuaj ces yeej yog cov no ntag, txiav txim siab ces yeej tau pua feem pua, tsis yog lam hais. Thaum koj txiav tau na yom, es koj cov tub tseem haus nees es koj hais kom lawv cim, lawv kuv muaj tus txiav txim siab cim na yom. Qhov no ces kuv yam no. Kuv cim tau yog kuv tus tub kuv yug kiag, ces nws kuj cim tau li kuv thiab. Tias mas tus tsab tsis nyob na yom. Kuv hais li no yog ib yam li tias kuv tsev neeg na nws kuj muaj txog ob peb tug haus nees thiab, tab sis ua li hais ntawd na yus kuj ua li vam tus nws txiav txim siab, yus nws tsis txiav txim siab ces yus poob nyiaj poob dawb dawb thiab xwb os. Ces kuv tus tub hlob uas no tus nyab uas nyob ntawm qhov rooj no na, Tus nyab yog tus no na, kuv tus tub no na, nws kuj haus thiab. Kuv txiav tau yam no ua ntej ces tus tub yam no kuj haus, kuj yuav haus txiav tus kuj tau pua feem pua li lawm. Niaj hnub no ces yeej xa npaj li na, kaj lub siab tag lawm ua li hais ua tshav ntuj nrig yeej tsis muaj qhov uas yam no vuab vaim rau yus. Vuab vaim ces vuab vaim kev txob kev txhawj uas tias txoj kev mob kev nkeeg no xwb. Lwm hom uas yam tias txoj kev uas huam yeeb huam tshuaj yuav mus nrhiav nyiaj, yuav mus yam no lauj poj niam me nyuam tsis tau, yuav mus nyiag luag los as, yuav muab mus khuj poj niam me nyuam nyiaj txiag coj mus yuav yeeb yuav tshuaj haus ces txoj no tsis muaj li lauj. Poj niam me nyuam khwv tau tsawg kij los kuj cia tau, yus khwv tau tsawg kij los kuj cia tau no na, zoo siab tshaj plaws li na. Kwv tij phooj ywg sawv daws leej twg nyob deb nyob ze nyob qhov twg los yog tias sawv daws hnov kuv cov lus pom qhov no ces yeej meem teeb caws cim yeej tau li, tsis yog lam dag, tsis yog lam yog no ntxias sawv daws, yeej los muaj tiag tiag na. Kuv yeej zoo siab tshaj plaws kuv tus kheej na. Niaj hnub no kuv ua neeb ua yaig los yeej ua xa npaij ho muaj ib siab ob qig lub zej lub zos tij neej tsa thov dag thov zog los kuv yeej mus pab luag xa npaij li lawm, yeej tsis poob qab poob ncua os. Sij hawm thaum haus nees no na, mas nws yog qeeb siab tshaj plaws tsis tau hauj lwm dab tsi li lawm kwv tij phooj ywg na, hais tsis dag na. Kuv tus no twb yog siab sib kawg na, thaum kawg kuv twb poob qab poob ncua tshaj plaws lawm, luam rawm ob peb lwm nyuam qhuav mus txog, nyuam qhuav no mus tau ib zaug no xwb na. Mas zoo li no na, txoj kev haus yeeb haus tshuaj mas nws tsis zoo li os. Leej twg thim xav ces cia li khaws kuv cov lus thiab yuav cov tshuaj no cim ces tau pua feem pua li no mas. Tsis hais poj niam, tsis hais txiv neej na, tsis hais me tub me nyuam, leej twg yuav mus txoj kev liam quav yeeb quav tshuaj lawm ces thim rov qab yuav cov tshuaj no haus ces yuav tsum kho tau xwb xwb yus lub neej na. Tsis tau lig na, yuav kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tab sis peb zaum no mas cov haus yeeb haus tshuaj haus nees na yom, tsis tau muaj cov sib tua tuag yom. Tab sis lwm qhov mas yeej muaj lawm thiab. Koj sim hais txog tias kom, koj sim thaum yus haus yeeb, yus haus tshuaj na yus siab nws ceev li cas los yus siab nws nyoos li cas na yom. Ces thaum koj cim tau lawm ces qhov ntawd ces nws ploj lawm na yom. Koj hais txog qhov no ntsis. Thaum ib yam li tias haus yeeb haus tshuaj no na yom, muaj nws tus siab uas yam no yeeb tshuaj nyob yus lub cev mas lub siab, thaum uas yam no koj tau haus ces nws tham nws ib yam los yog lub siab ces nws yog coj nws lawm ib yam os. Thaum uas yam no huam yeeb huam tshuaj yam no tsis tau haus ces yeej los lub siab yeej los kub heev na, lub siab yeej kub heev na mas yeej los xav tau li cas yeej ua tau li ntawd ntag na. Mas teeb meem no ces yog peb tsis yam no txiav txim siab no ces tus yam no los sij ceev faj tshaj plaws mas nws tus yam no nws qhov yuav nyog xwb os, tus yam ceev faj ces yeej txhaum txoj cai hlo li ntag no zoo li no. Peb lub zos no ces cov uas yam no huam yeeb huam tshuaj sib tua tuag ces kuj tsis tau pom ntau tab sis pom ib khub niam txiv kiag na, pom ib khub niam txiv tus txiv tua tus niam tuag kiag no. Mas zoo mus li no mas ub txaus ntshai heev na, txaus rhiab siab tshaj plaws li na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Leej twg yog tias yam no ho yog mus rau txoj kev tsis zoo lawm ces kuj tsis hais rau ib tug, tsis hais xeem Hmoob twg, tsis hais yam no caj ces twg nyob rau qhov twg los kuj yim ho yog tias leej twg ho tau mus rau txoj kev tsis zoo, txoj kev quav yeeb quav tshuaj lawm no los thov ua li hais uas sawv daws ntseeg kuv thiab, ntseeg kuv thiab es yam no txhob khuv xim nyiaj. Peb ob peb nyuag xeem nyiaj no yog los yam no txiav txim yus lub neej uas txoj kev phem no ces yus txoj kev tshav ntuj nrig ces ib sim neej os 120 xyoo no yus tseem yam no ua tau noj tau haus na. Es sawv daws nco ntsoov li no txhob me siab tias ub tsam lam dag xwb ho poob nyiaj dawb dawb xwb ho tsis tau, qhov no ces yog yus tus kheej yus txaus siab txiav lawm ces yeej tau na. Yeej tau pua feem pua lawm tsis yog lam hais na. Kuv no yog Tswv Lauj xeem Hawj nyob lub zos Naj Pooj no ces kuv yeej tus txiav ua thib ib ua ntej tshaj plaws na. Kuv tus tub yam no hlob hauv yam no hauv tsev no los ob txiv tub ces yeej yog ib yam lawm, yeej tau pua feem pua ib yam lawm na. Zoo siab ntau na kwv tij phooj ywg sawv daws. Ces ntawd yom, ces uas koj txiav tau ces koj tsis mob ib ce koj? Zaum no ces yeej tsis mob li na, ib yam tias sawv ntxov tsaus ntuj los yog yus muaj tej me nyuam ua lawm no yus tsis xav ua xwb, yog yus ua ces yus yeej los tseem tej yus tseem yuav nquag zog cov hluas thiab os. Yog yus laus ces, yus laus ces yus ua ntawd ces ho cuag li ho yuav phoom phoom cov hluas thiab yus tsis ua xwb os. Ces zoo siab nrog koj yom, uas koj yog ib tug txiv txim siab ua ntej tshaj plaws nyob peb zos yom. Lub zos no mas no quav neeg coob tshaj plaws tab sis mas tsis muaj tus txiv txim siab yom. Koj ib leeg yog tus txiv txim siab ces kuj pom tias koj neej tshav ntuj lawm deb na yom. Ntxawm koj los tham me ntsis txog ntawm ntxawm Tsab, neb thiab neb txiav tau neeg lawm neb ho tseg nyiaj tau dua qub lawm no na. Hais rau sawv daws saib na yom. Tham raws li qhov es yus ua tau tiag tiag ntawd. Me ntsis. Kuv tham ib yam ntawm npab ntawm kuv xwb ne, koj tham li ntawm uas neb tham ntawm ntxawm Tsab neb tias seb neb ho ua cim tau neeg lawm neb ho zoo siab npaum li cas thiab thaum tsis tau cim neeg neb ho txom nyem li cas na yom. Cim tau neeg mas zoo siab tshaj plaws mas yam tsis pom tau li mog. Kuv tus txiv mas cim tau neeg mas kuv zoo siab tshaj, leej twg xav kom leej twg no tus poj niam zoo siab mas yuav tshuaj rau cim. Kuv tus txiv mas cim tau thaum es kuv tus txiv quav neeg mas kuv chim siab tshaj kuv tshuav qhov nrauj xwb. Kuv tshuav qhov nrauj, kuv xav tias yeej tsis yuav li no xwb os, tiam sis txog rau zaum no mas kuv zoo siab tshaj plaws muaj tus ntxhais no nws muaj tshuaj cawm, ces kuv tus txiv thim tau los ua neeg zoo lawm kuv zoo siab heev. Zoo siab heev, yog leej twg ho xav tias yuav ua kom lub neej zoo, ua kom muaj noj muaj haus li luag tej ces yuav tsum yuav tus ntxhais no cov tshuaj los cim thiaj li es yuav tig tau los ua neeg zoo los ua neeg tsim txiaj los khwv nyiaj tsim txiaj. Thaum ntxawm Tsab tsis tau cim neeg ne nws puas taij koj tej nyiaj tej los nws puas nyiag koj tej nyiaj tej na? Nyiag tshaj plaws lawm thaum ntawd na. Thaum ntawd mas tej nyiaj mas tso zais ntshis tsis pub nws pom, yog tias pub nws pom no ces nws yeej nyiag coj mus yuav neeg haus tas xwb no, niaj hnub ceg qhov nyiag nyiaj xwb no xwb mas. Tab sis los li no ces nws kuj pauv lawm ntau, nws tsis haus neeg lawm ces nws kuj pauv lawm ntau, nws tsis tau lawm ces tej nyiaj los nws kuj tsis nyiag lawm ho. Nws taij tau tsawg txhiab nws coj mus yuav qhov tseem ceeb lawm, yuav dej haus, yuav haus kom muaj txiaj ntsig rau yus lub cev lawm xwb no na. Nws ho tsis coj mus yuav tej nyuag ntawd coj los haus kom liam sim rau yus lub neej lawm. Thaum es nws tseem haus neeg mas nws phem heev lawm kuv tus txiv na. Kuv yeej hais tsis tau li tab sis no nws kuj cim lawm ces tau lawm ces nws kuj zoo lawm thiab. Ho kuv mas kuv yeej zoo siab tshaj plaws. Nyiaj txiag kuv twb tsis ntshaw lawm. Kuv tus txiv tsim txiaj ces nyiaj txiag kuv twb tsis ntshaw lawm, kuv ntshaw kuv tus txiv es ua neeg zoo lawm xwb. Nyiaj txiag mas khwv tau lawm, ua neeg zoo ces tsis nyuaj siab, tsis muaj qhov nyuaj siab yuav sib ceg li lawm. Qhov twg los hais los yeej hais zoo zoo lawm xwb, ho kuv los kuv yeej hais zoo lawm xwb, zoo siab tshaj plaws. Tsis muaj yam tsis pom tau li. Leej twg xav kom leej twg lub neej zoo ces txiav txim siab tiag li es kuv txiv yawg thiab kuv tus txiv ces yeej tau xwb. Li no xwb. Koj kuj tau mas Ntxawm Tsab tsis nyob ces yom, thaum yog Ntxawm Tsab los no mas ho tuaj nrog Ntxawm Tsab tham. Twb thaum nws los mas, tag kis tsaus ntuj los no. Pem tshav nyuj no los? Mus pem teb nplej mus phua es txiv xov tsev na. Ntawd ces ntawd yom, es ua tsaug yog yom, ua tsaug es, ua tsaug. Muab nyiaj lab nyiaj xees muag txoj kev ua yom no zoo siab no yuav muag tsis tau npaum li yus zoo siab lus. Yog kawg. Yus tsim tau yus kheej mas zoo siab tshaj plaws dab tsi li na, tsis pauv tau li. Cov haus neeg mas yus li hais yeej nrhiav li lias xwb yom, tab sis thaum tsim tau ces yus kuj tsis nrhiav lawm. Tsis nrhiav ho tsis tas ntawd los muaj ib siab ob tug yus mus raug mus ua hauj lwm tej los yeej tsis txob xyom cuab dab tsi li ne. Tsis no koj ua neeb koj tsis haus tshuaj koj yeej ua tau. Neeb los kuv yeej tsis haus li, ho luam yeeb twb tsis haus li ne. Tsis nqhis luam yeeb thiab. Luam yeeb tsis haus thiab os. Yog koj cim tau nees ces luam yeeb koj tsis nqhis thiab. Cim tau nees ces luam yeeb cia li tsis xav haus li ces kuv muab yeeb thooj cuam pov tseg tas li. Ntawd ces thiaj li zoo mas. Li no ces yeej nyob xa npaij li. Nyob xa npaij koj twb yog. Nyiaj txiag ces ua li tas kuv hais nyiaj txiag ces koj yuav noj yuav haus los no ces thiaj rho xwb, yog hu yuav luam yeeb los twb tsis rho li yuav li na. Mas twb tseg tau txhiab puas nyiaj rau me nyuam thiab yom. Tus yawg no yom, tus yawg no nws yog tus txiav txim siab yom. Nws muaj tus me nyuam me me no tab sis nws tus poj niam kuj mus raug qhab dis lawm yom. Ces nws kuj txiav txim siab, nws ua tau los kuj nrog nws zoo siab tshaj plaws na. Ua li, zoo siab kawg cov me nyuam. Ces ntawd yog tias leej twg xav tau no ho message tuaj na yom, es los yog nkawd tham no ces nkawd tus tub tsis nyob lawm yom, yog nkawd tus tub nyob no ces yuav nrog nkawd tus tub tham thiab. Tab sis nkawd tus tub tsis nyob ces ua nrog yawg nkawd tham li no tso yom, lwm zaus peb ho mam li ho tham dua. Ntawd yog ua tsaug yom, ua tsaug, ua lub neej tshav ntuj ces ua tsaug thiab nrog neb zoo siab heev li os. Zoo siab tshaj plaws li, leej twg xav kom zoo siab li kuv ces, leej twg xav leej twg tus txiv zoo ces leej twg zoo siab ces tsum yuav los cim ces zoo. Ntawd ces kuv pais yom. Ntawd ua tsaug na. Ntawd yom, tus yawg no nws kuj yog ib tug uas txiav txim siab, nws kuj cim tau los na yom. Nws kuj txiav txim siab, nws kuj cim tau lawm. Koj nyob qhov twg? Peb nyob Xa Nyab Npus Lis yom, tab mas peb lub zos no hu ua Hoos Xam no yom, nyob mus Hoos Xam no yom. Nws ua haus ces zoo li cawv xwb yom. Cov tshuaj no muab tov cawv rau qhov tias tov dej ces nws yuav ntxuav yus cov nees, cov paj nees ua rau hauv yus cev lawm ces nws yuav ntxuav tsis tau zoo heev na yom. Ces uas muab tov cawv no ces cawv ces ntsim no ces nws yuav zoo, nws mus ntxuav cov pa uas nyob hauv yus tej plab hnyuv nws yuav zoo dua na yom, nws yuav ntxuav tau zoo dua na yom. Nyob qhov twg koj nyob, nyob zoo nyob qhov twg? Yog xeem dab tsi? Tus yawg no yog xeem Hmoob Hawj yom, peb yog xeem Hmoob Hawj os. Koj lub xeem twg? Kuv nyob xeev Xa Nyab Npus Lis na yom. Yog leej twg xav tau ces message rau kuv na yom, nws tsis kim os, nws pheej pheej yig xwb tab sis mas nws yuav pab tau yus lub neej zoo heev na yom. Peb nyob lub zos uas, taub tshuaj yog taub no yom, taub tshuaj yog taub no, taub no tov cov cawv tsib phav no na yom. No yog peb lub zos. Yog tias leej twg xav tau ces fab npawb xov tooj cia kuv mam hu nrog ua dab tsi uas neb tham na yom. Yog tias leej twg xav tau na yom, leej twg uas muaj cov uas niam tij niam ntxawm npaum zoo li xws li tias yus tus txiv npaum na yom, lawv quav quav nees es xav cim na yom, ces fab npawb xov tooj cia los kuv mam li hu nej na yom, yog tias leej twg xav tau na. No yog peb lub zos, lub zos no lawv hu Naj Pooj no yom, tab nws mus Hoos Xam nyob rau xeev Xa Nyab Npus Lis no yom. Lawv noj peb caug, lawv ua peb caug lawv tseem tsis tau yog lawv tej thav no. Lawv no yog tshav pob tab sis hnub no lawv xav pob lawm. Pheej xwb kuv mam li hu rau koj na yom. Koj fab npawb xov tooj cia kuv mam hu rau koj. Taub tshuaj ces yog taub no, cawv xwb, cawv tsib phav ib xwb tab sis mas tov tshuaj rau hauv na yom. Tov tshuaj rau hauv ces rau qhov tias koj muab tov cawv no ces nws yuav ntxuav yus lub cev zoo dua na yom. Leej twg xav tau ces fab npawb xov tooj kuv mam li hu nrog nej tham na yom, fab npawb xov tooj cia thiab kuv mam hu nrog nej tham os. Kuv mam li sau yom, sau nej tus npawb xov tooj kuv mam hu nrog nej tham ib pliag na yom, thaum uas kuv tua laij na yom. Taub tshuaj yog taub no yom. Leej twg xav tau nws tsis kim os, nws pheej pheej yig xwb na yom. Koj xav tias nyiaj yuav nees haus nws tseem ntau dua taub tshuaj no lawm na yom, rau qhov tias mej txhia tus yawg peb nyuam qhuav mus nrog nws tham tas los no na yom, nws haus ib pluag tas tsib lub na nws na yom. Ces nws haus ob taub tshuaj mas nws thiaj cim tau tu qab. Cov tshuaj no ces nws muaj qhov zoo thiab, koj xav paub tias nws cim tau los tsis tau na yom. Ces uas dab tsi uas thaum nws haus taub tshuaj no lawm no ces nws haus tau ib taub lawm, koj xav paub tias nws cim zoo tau los tsis tau ne no na yom. Ces uas koj muab tshuaj nees rau nws hnia, ces nws yuav muaj, yog tias nws cim tau lawm no ces nws hnia qhov cov tshuaj nees lossis nws hnov cov tshuaj nees tsw na yom, ces nws yuav xeev siab ntuav. Ho yog tias nws tseem hnia es ub tsis tau xeev siab tsis tau ntuav, thaum ntawd nws cim tsis tau lawm, koj rov qab yuav kiag taub rau nws haus ntxiv na yom. Ces yog tias cov nees tsw ces uas nws ntuav lawm ces yog uas nws cim tau os, ces tu qab rau ntej mob tej tsi na yom, nws tu qab lawm na, ces thaum ntawd ces koj tsum no yom. Nws muaj qhov no ua rau sawv daws thiaj ntseeg tau tias nws cim tau tiag tiag na yom. Yog tias nws cim tsis tau tau laib, koj xav paub tias nws cim tsis tau laib ces nws hnov nees tsw nws tseem tsis tau ntuav ces yog cim tsis tau laib os yom. Ho yog tias nws hnov nees tsw nws ntuav xeev siab fawm fo li cov uas neeg uas qaug qav muaj me nyuam lawm na yom, ces nws cim tau los tus neeg ntawd lawm na. Tab sis nws muaj qhov hab, cov tshuaj cim nees no nws muaj qhov hab na yom. Rau qhov tias kuv mam hais li qhov hab na yom, qhov a ta lais na yom. Yog tias leej twg cim tau lawm tsis pub haus nees na yom, yog haus yuav ua rau tuag tau na yom. Tab sis mas yog hais tias tus neeg ntawd nws tsis txiav, tus neeg quav nees ntawd nws tsis txiav txiv siab tiag tiag ces peb tsis xav pub nws haus na yom. Rau qhov tias peb pheej tsis coj los muag laij muag Facebook no los peb ntshai tias lawv haus tsam tsis tus neeg no zoo li tias piv txwv tias kuv tus txiv no xav yom, nws haus quav quav nees tab sis mas yus muab taub tshuaj no npa qhav nws haus xwb, nws haus taub tshuaj no cim tau nees, nws rov qab mus nyiag haus nees ces ua rau nws tuag ces yus yuav mag nkuaj npos yus yuav laib theem nkawd tau haus no ces qhov no ces yog peb tsis xav pub cov neeg pam tias nws tsis txiav txim siab ces tsis xav pub haus na yom. Ho tus neeg hais tias uas, tus neeg hais tias uas dab tsi uas nws txiav txim siab tiag tiag lawm es nws yeej uas cim tau lawm es nws tsis haus lawm no, nws txiav txim siab li no tiag mas yus mam pub nws haus yom, rau qhov tias yus kuj ntshai tib neeg lub xi vit no mas nws yeej xam khas kawg na yom. Yog tias leej twg tsis txiav txim siab es haus taub tshuaj no rov qab mus nyiag haus nees ces ua rau yus a ta lais txog qhov txiav xi vit tau na yom, cov taub cov tshuaj cim nees no na yom, nws qhov tsis zoo na yom. Yog qhov zoo ces koj haus ces nws yuav ua rau koj tsis xav haus nees tuaj li na yom, nws cia li ua pab li tus yawg tab nws hais na yom. Yog tias yus tsis tau haus nees ces yus kuj tsis paub tias zoo cas tab sis mas tus yawg ntawd nws haus nees ces nws yeej hu xwm tau tias zoo li cas na yom. Ib taub no nws tsis kim na yom, ib taub no peb xees kij xwb tab sis xab phob tias yog uas haus laij no, leej twg yuav haus laij no ces laij ib taub peb xees na yom, yog tias dhau laij ces peb muag peb xees tsib yom. Ib taub no yom, tab sis faj rau nej cov uas tias yuav mus nrog yus tus txiv npom yus niam npom yus txiv npom leej cov noob xais noob xaum puas yog leej twg quav nees na yom, tab sis mas nej yuav tsum noog lawv tias nws puas txiav txim siab na yom. Yog nws txiav txim siab lawm no ces koj mam li muab rau nws haus mas thiaj tsis a ta lais na yom. Tab sis tus yawg ntawd mas nws txiav txim siab na, nws txiav txim siab tias o nws neej txom nyem dhau, nws tus poj niam pem mag nkuaj thiab na yom, muab hais na yom. Ces nws kuj txiav txim siab ces nws kuj ua tau lawm, peb kuj nrog nws zoo siab thiab na yom. Thaum nws ua tau lawm no ces nws yuam nws tus tub, nws hais piav rau nws tus tub ces nws tus tub kuj txiav txim siab ib yam nws ces nws tau ob txiv tub ua ke yom. Yog tias leej twg muaj uas xab maim no mas quav tshuaj quav nees mas pheej tua tua neeg mas yus ntshai na yom. Ces yog tias leej twg xav uas kom nws thim xav no xav rau qhov tias yus kuj tsis tau haus nees dua tab sis mas yog tias uas haus nees lawm ces nws yuav ua li tus yawg tau hais yom, siab kub siab nyoos ces nws yuav tua neeg tau tab sis yog tias haus cov tshuaj no yog tias cov haus tsis loj es haus ib lub ib pluag tas ib lub npos ib pluag tas ob lub xwb ces ib taub xwb ces cim tau li os yom, tau luab puas xees ib yam tus yawg ntawd hais os. Yog tias cov uas haus ib pluag tas, tus yawg ntawd haus ib pluag tas tsib lub na yom, ces nws ua haus ob taub ces nws mam li hub xwb tias hnov nees tsw ces ntuav yom. Qhov no yog qhov ua rau sawv daws pom tias nws txiav tau tiag tiag na, vim rau tias nws hnov nees tsw ces nws ntuav. Tab sis yog hais tias leej twg txiav txim siab os, txiav txim siab thiaj pub haus na yom, tsis txiav txim siab peb tsis mus qhov na yom. Leej twg xav tau ces fab npawb xov tooj cia yom, kuv mam li uas hu rau nej thiab kuv mam li uas qhia vib thim haus na yom. Vib thim haus tias nws yuav haus ua ntej mov, haus lawv qab mov, haus me haus tsawg na yom, haus li cas na. Leej twg xav tau fab npawb cia os, kuv mam li sau yom. Kuv mam li sau ces kuv mam li uas pheej, koj tus xov tooj. Ib pliag kuv mam hu koj na yom, thaum kuv tuaj live lawm ces kuv mam li hu koj. Yom, sau koj tus xov tooj cia yom, ib pliag kuv mam li hu koj na. Lawv yog dab tsi uas yog tias leej twg xav tau ces ua fab npawb cia, kuv mam li hu thiab kuv mam li ua hais neb nam vib thim noj na yom, vib thim haus na yom, rau nej. Tab sis tab no cawv xwb os, cov cawv uas tej nyob ntawm teb chaws Nplog ces cov cawv no yeej muaj thoob plaws yom. Cov cawv no ib taub 5000 xwb, tab sis yog peb tov tshuaj, cov tshuaj ci tag ntawd rau hauv na yom. Ces ua cawv xwb os tab no na, tab sis koj tim tov cov tshuaj ci nees rau hauv lawm, rau qhov tias cawv ces koj yuav haus mus ntxuav yus cov tshuaj tau zoo dua na yom. Ntawd na yom, kuv mam li ua muaj phob ntxoo na, nws muaj phob ntxoo na, nws muaj phob ntxoo, leej twg xav tau tsawg taub los yeej ua tau tag nrho, sis leej twg ho xav tau coj pes muag no los yeej tau na yom. Leej twg xav tau tias ua xav ua coj pes muag no los yeej tau yom. Yog tias leej twg xav yuav coj pes haus xwb los yeej tau, tab sis mas hais ib zaug ntxiv yom, yog hais tias nej yuav coj mus rau tus neeg ntawd haus no ces nej nug nws saib nws puas txiav txim siab tiag tiag tso na yom. Yog nws tsis txiav txim siab tiag tiag ces yuav ua rau nws ua a tas lais txog qab nws xiam xis ces peb yuav tsis lav thiab no yom. Qhov no mas hais ncaj ncaj no na, rau qhov tias cim tau nees lawm no ces rov qab mus nyiag haus no ces ua li lawv hais ua rau tej thaum li lawv hais yom, muaj mob npaum li cas npaum no peb tsis lav thiab no yom, rau qhov tias lawv yeej sau hais tias, lawv yeej hais tias muag rau tus txiav txim siab xwb no yom. Tus tsis txiav txim siab tsis txhob quab yuam nws no na yom. Qhov no na yom, hais no qhia rau peb sawv daws na. Ntawd yom, ces hnub no ces los ntsib peb no xwb na yom, ces ua tag kis kuv mam los ab los ntsib peb dua yom. Yog tias leej twg xav tau los message na, tsis message rau kuv los yog fab npawb xov tooj rau hauv ua hauv qab qhov live no los kuv mam li hu rau nej yom. Kuv muaj phob ntxoo na yom. Cov tshuaj no teb chaws Nplog no nws tsis muaj na yom, tiv toj tom Suav los xwb yom, hais ncaj qha li no na yom. Tsam ib txhia tias o, muab nws tej coj los dag yus npaum, muab ub no coj los dag yus npaum, tab sis mas nws tsis yog ntawd na yom. Rau qhov tias xav kom ib txhia thim xav thiab, rau qhov tias peb yeej pom hauv peb lub zos no tias o, cov neeg haus nees coob dhau ces cov neeg tub sab coob dhau na. Yog tias lub zos twg muaj cov neeg haus nees coob ces lub zos no ces tub sab coob dua ntawd na yom. Tsis paub tias ntawm nej zoo cas tej ntawd peb zoo li ntawd na yom. Ces thiaj li tias o, zoo ntawd ces mus nqa cov tshuaj no los seb, kuv muaj tus txiav txim siab ces kuj muaj tus yawg puas tas thiab nws tus tub, kuj muaj tus poj niam nyob ua hauv deb tid thiab nws kuj cim tau thiab, tab sis mas yog nws nyob deb lawm ces peb li ob lav na yom, ces yuav pais ces yuav siv sij hawm ntau na yom. Ntawd ces nyob zoo na, nyob zoo, yog leej twg xav tau ces ho message tuaj na yom. Leej twg xav tau ces message tuaj na, message lossis fab npawb xov tooj yom, mam li los, kuv mam li hu rau nej yom.